Ie, wel, da ni wedi cyrraedd erbyn hyn i'r cylch lle maen nhw'n dewis tarw ifanc y flwyddyn yn gwartheg beef, y bore yma, fe. Ac mae yna 2 ddosbarth, sef y cyfandirol a'r cynghennid, a wedyn fydd yna ffeinal yn erbyn y 2. Richard Hughes sy'n gen i, rheolwr y cwmni gwerthu had Cogent yma yng Nghymru. Dwi'n nabod os rhai blynyddoedd. Mae wedi cael profiad efo gwartheg a bwydydd gwartheg yn enwedig ers blynyddoedd. Croeso, Richard, a deis dy weld ti. Os ewn ni edrych fan hyn ar lle bach pa fan hyn, sgrin bach fan i'n meddwl wedi, gewn ni weld y gwartheg. Mae'r bridiau cynghennid yw'r dosbarth cyntaf yma. A beth sy'n blaen i gweud, yr Aberdeen sy'n mynd fyna gyntaf, ynddo? Yr Aberdeen sy'n dan ni o'n blaen i da, yn gyntaf. Diolch yn fawr iawn iddoch chi am y cyfle. Bore braf, dwi ddim mor dwym heddiw. Nag yw, o'n i'n misio dod o ti ar gwres, ond mae'n toddau ti. Na, mae'r Aberdeen fyna, mae lawer o fridiau wedi cael ei cynrychioli yma. Paul Gentry, arwerthwr o Newark ydy'r gŵr sydd yn berniadu. A fodd arwerthwr y flwyddyn, llynedd, mae Mart, lle mae e'n gweithio yn un o'r rai mwyaf yn y wlad yma, yn Newark. Ac mae'n edrych ar y Longhorn fyna. A mae'r rhain wedi cael sioe dda, o Dai Lewis o roi'r rhain yn i fyny'n hynta yn y par cynghennid ddoi. O, dde yn. A mae rhaid deud oedd nhw'n bar da hefyd. Da iawn. Mae'r rhain yn wartheg hidiog, mwyaf hidiog o'r gwartheg Brydeinig, mae'n siŵr. O, mae nhw'n den. A mae nhw'n cerdded yn dda hefyd, coesau dar ni nhw. Mae'n neis gweld ni fel yn cerdded bod eisiau fynd i'r len. O, yndi. A dyma fryd sydd yn dod yn boblogaidd iawn, mae'r archfarchnadoedd yn defnyddio enw'r rhain a cynnyrch rhain yn ei gwerthiant bob dydd, sef y beef short on. Ynden. A maen nhw'n cynnig mwy o arian amdani nhw hefyd, a mae hynny'n helpu yn enwedig fel mae'r diwydiant ar hyn o bryd. Siw mae'r bridiau cynghennid efo chi fel cwmni gwerthu had, dyn nhw wedi cynnyddu yn gymarol dod mae'r teirw yma nawr sam llawer o rhain yng Nghymru er enghraifft, ond yna fwy na fiodd. Na, dyn ni'n tueddol i weld, mae'r bridiau cyfandirol yn dal i tir. Yn go grif. O, dyn nhw fydd? Maen nhw. Maen nhw Cymru rhaid, mae o'r short horn, mae'n daro neis yn di. Mae'n daro neis. A dyna un bryd sydd wedi gwella'n anhygoel dros y blynyddoedd. Oedd maen nhw i weld wedi mwy o dyfiant yn un o nawr. Hollol. Maen nhw yn dod yn mwy boblogaidd yn de. Ydy. Maen nhw'n ei da. Wedyn, wrth gwrs, dyn ni falch iawn o groesawu yma i'r sioe. Bryd bach arall sydd wedi dod yn niferus iawn, sef gwartheg Ucheldir yr Alban. Mae'r rhain. Maen nhw'n gweud fydd rhain byw ar frwyn ar hedyn. Mae gen i brofiad o'r rhain. Mae'n merch yng Nghyfraith a'i gŵr. Maen nhw'n ffermio o'r rhain yn Bont Rhifendigedd lawr yn Sir Ceredigon fyna. Cerro yma! A maen nhw yn byw ar chydig iawn, mae'n rhaid dweud. Ydy. A maen nhw wartheg, ti'n bod bod nhw'n edrych yn erchill ar cyrn môr yna, a he wartheg tawel mwyn yn nhw. O, yndyn, oes dim trwbl o gwbl arnyn nhw. Mae'r cyrn yn nhw edrych yn mwy o berig na fyd enw. Difio hwnnw'n ferniadaeth ar y gwartheg dion Cymreig yn dod pan torrwyd y cyrn i ffwrdd achos bod nhw'n efo'i gilydd yn y geag ati. Wedi torri darn heleth o gymeriad yr anifel yna. Oedd. A mae unrhyw beth sydd yn colli y gyrn, dyn nhw'n edrych yr un peth wedyn. Hollol. Mae'r tarw sydd yn ei nawr. Gwartheg coch dyfnaint ydy'r rhain. A mae'r rhain yn debyg iawn i'r saler sachan yn dyn nhw. Mae blaen cwmffon wen a maen nhw'r un lliw a phob peth. Ynden. A cymarodd wedar mae'r rhain wedi dod i'r sioe oherwydd o'n nhw'n methu cael digon o rif. Na fe. Eto oedden ni'n mynd o gwmpas yr anifeiliaid yn hwyr neithiwr ynddo. A mae'r rhaid deud oedd yr rhain yn dal llygad. Wel, mae wedi dod heddi, mae'r rheolau wedi dod bod eisiau llai o bwysau wan ar y gwartheg tew yma, wel, dim llai o bwysau, ond dyn nhw'n cael gwerthu i fyny i ryw bwysau mawr fel oedden nhw. A mae'r hynna'n ffitio'n dyn nhw. Oedden ni'n siarad â un person ddoi yn de, oedd o'n deud yr un peth i'r cwmnioedd yma nawr, dyn nhw'n isio anifeilio trwm. Mae nhw isio fyny at certain bwysau, yn de, wedyn mae'r... Wel, yr unig un y welon ni ddim, o cofio fyna nawr yr Henffordd. Wastad coed, Caersws, mae'r rhain, maen nhw'n cael sioe dda iawn a gwir. Mae'r bryd Henffordd wedi cael
Is i man o Sul a gweld tarw hymffordd na welis i mwy debyg erioed. Na fo. A gwir, mi ath e a bencampwriaeth unigol y gwartheg. Oedden ni'n gwylio Alwyn Rhys yn Berniadi. A mi roedd y fiwch semental yn ail iddi a biwch. Braf gweld yr anifiliau gorau yn dod i'r brig. Na un o'r beiau sydd wedi mynd ar y bryd Henford dros y blynyddoedd, maen nhw'n mynd twtio'n fychan. Ond maen nhw i weld nawr yn... Oedden, maen nhw'n cynyddu'r maint. Maen nhw'n gallu mynd i America i gael gwaed newydd. Dyna un peth sydd, wel, yn erbyn y gwartheg dion, dim yn erbyn nhw'n fel bryd, ond does gynnon ni ddim digon y gynrychiolaeth yn y gwledydd pethau yna. Mae brydwyr y llefydd yna yn gallu gwneud y pethau yma gael mwy o faint. Mae nhw, Yna ni, mae Paul Gentry wedi taro Rhydon Aberdeen. Mae o. Y tarw Aberdeen yn dod allan gyntaf. Ac wrth gwrs, mae'n rhaid i gofio, mae'r beirniad yma, maen nhw efo gwartheg Richard bob dydd o'r wythnos. A dyn nhw ddim yn hela, maen nhw'n gweld y gwynidau. O, den. Ti'n nabod o'n i fel pan ddaw e trwy'r cilch, y gat y cilch yn wyt ti? Oed. Tynnu llygad, a dim yn aml wyt ti'n gwybod ei weid. Mae'n Aberdeen, a mae'n debyg mae'r beef short horn o'n age, ond i'n meddwl bod yn tynnu hwnnw allan. Camol i ben neu ole. Dyma fe, mae fe'n nŵr bonheddig, mae'n dod, wath stychu diwetha yn y cilch yn de, o ran y sioe. Mae yna rhaid diolch i chi am eich ymdrechion. Bendant da, oes. Dwi'n meddwl mae hwnna'n bwysig, achos mae'r un ymdrech di mynd mewn i baratoi'r anifel sy'n olaf a beth sy'n y gyntaf. Ac mae'r rhan fwyaf mynd o'r sioe yma yn fodlon iawn ar y ffordd. Dyn ni wedi trin o'r trafod nhw. Ardderchol, wel dyna ni. Dyna ni wedi dewis ar un bryd cynghenid. Byddai ni aros chydig gwan, fydd Paul Gentry yn mynd trwy'r rhai cyfandirol. A mae Richard mwy cyfarwydd a gwerthu had yn ei bob dydd. Hwna'n iawn, da. Na pam bod e wedi cael Cris newydd smart a tei. Bwysig dda. A mae wedi cael ei smwddio. Ani. Reit, ddawn ni nôl y funud to.